Facendo la quest, come va? O Matino Roma! Avevi sta cravatta? Avevi sta cravatta? 5.000 lire! Guardate qua, eh, pure il vino vicino ai posti. Una zoccola sotto e una zucchina là. Fate la carità! Un povero cieco che non tiene manco il dolce picciano! Deve essere sì. Ma se vede fu! Sì, sì, si vede fu. Frisca l'anima di chi va a morte, è facile la carità! Orazio, Elisa, accomodatevi. Accomodiamo. Ma sospiro! Mondo per femmina mezza E quello che rompe usa si la mattina a sera! Sì, sì, signor! Uè! Noi italiamo sullo Stato, cosa, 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 Poi, mio marito, il posto è svanito! E uguale è rimasta! Uno no! Minata ca! Però è difficile con sto gioco, eh? Non faccio su Miguel che passa tutti i marito Poi la va, poi vestivo, tutta a fare Gennà, senti a me! O maresciallo lo sapere! Tu come vive? E non te lascio, starò sempre con te. Molto! Non si schiatta, mi hai fatto tremare! E cosa sta scritto? Gentili ladri, non porto denaro né oggetti di valore. Chi sta cacacciando? E vedi come c'è lui qua! Corrito, corrito, se ne esce la nomba! Vuoto! Addio mia bella Napoli, mai più ti rivedrò! Oh, perché il tiramisù? Wow! Mio marito è diventato celebre! Si dice celebre! E già dove sta l'uomo qui? A marci dietro! A marci A marci dietro! A marci Grazie! No, no, ma io da chiamare Salino. Chi ce l'hai fatto no? Se lo fanno un martello che sta posto io. A come traseva l'assassino, faceva su me, ce lo capo, faceva su Ma chi no? La panna da sapere! Ha da essere una grandissima sorpresa! Poi andate! Però mandate i fratellini che saranno i benvenuti! C'è visto noi li accogliamo presto! No, no, ma c'è visto morte Santa Lucia è viva! Buongiorno a tutti! Conosco! Non ti faccio guai come te conosco! E allora aiutatemi, perché sono rinda all'inferno! Eh, I sono cinque! Sono cinque! Oh, cazzo ne è accorto nessuno, sa? Così non mi sporco le mani di sangue. Ma già ti facessi usando tutto da parte. Oggi mi sto morendo la stanza, mi sono più di Perché tanto ci sono i morti che parlano per voi. Non ci credete che è molto va. Ehi! Ehi! Ah, sto! Bu! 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 Ehi! No, resta là, eh. Guarda, sta piangendo, guarda. Ciao, ciao. E si capisce che c'è. E si ne fornisce. Tra vent'anni chi sta una pistola in mano come te. Non la posso dire. E va, fa presto, prima che cambio pensiero, che sono venuto. E pitta antico, non fallisce mai! E la narva, non è